Gasat iti biag. Sangit a sangit dayta nga ubing. Ay, saan nga agpakaturog? Lakay, anus laeng a. Talaga a kasta ti ubing. Nangruna ta maladaga. Kanayon la kastan, dakayo man laengen ti maturog ditoy kuarto. Ne, papanam ngay? Innak maturog idiay salas. Ania? Imbes a sumanaoka dita, tulongannak ketdi a mangisala iti anakta. Amangan no sika ti makapasardeng kenkuana nga agsangsangit. Ay, nabanbannogak a nagtrabaho nga agmalmalem idiay uma. Isu nga anusam a paturogen dayta nga ubing. Ania? Ay, la kasta. Ay, dinakon ikankano ti asawak. Ala, huston, anakko. Maturogkan. Dikan agsangit tapno saan a marurod ti amam. Ay, anakko. Awan kadi ti maibagbaga ti asawam maipapan iti anakyo? Awan met, Tatang. Apay kadi? Kasano ket nakaung-unget? Kasla saan a naputot ti anakmo? Tatang? Pasensiakan. Ti kayatko a sawen ket anakyo ti ubing. Isu a rumbeng nga pagtinnulonganyo koma nga awiren a. Bay-anyon, Tatang. Talaga siguro nga awan ti aanusanna no maipapan iti uubbing. Ay, unayen ti asawam. Nangas-asawa pay la no kasta met laeng. Kas iti nakunak, bay-anyon, Tatang. Ta kasaritakto manen ti asawak. Aray, nakitak met diay putotmo idiay karayan. Didan sasimrek idiay pagadalan ta aduda. Ania? Tay kadi lalaki a putotko wenno diay babai, pare? Diay lalaki, pare. Ania? Wen, ibabaonko ida ngem dida kayat. Pinanawandak ketdi. Ket napanda naglalangoy. Ay, unay met dagita nga ubbing. Sayang ti balonda no kasta la ti ar-aramidenda. Ay, agsagana kaniak daydiay nga ubing. Ay. Ni, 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 ni. Madinsa, amangan no makabasolak pay iti imbagak. Makaungetak ngarud iti putotko, pare. Agrigrigat a tao nga agub-ubra, ngem dida met ipasnek ti agadal. Elementariada pay laeng, ngem kastan ti ar-aramidenda. Kasano no mapandanton idiay siudad? Kua, relax lang, pare. Ibagam lattan ti putotmo. Wah. Kitam, pare. Amangan no makaapilmo ti anakmo. Oh. Annay ko, Tatang, uston. Lakay, husto daytan. Oh. Dimon dangran ti anakta. Dika makibibiang. Disiplinaek laeng daytoy subeg nga anakmo. No dangram dayta anakta, siak laengen ti dangram agingga agumaka. Ania? Harold, anakko, pumanawkan, inkan idiay uneg. Kasano ngamin nga agnakem ti anakmo no ay-ayunam met ti ar-aramidenna? Saanko nga ay-ayunan. Isursurok idiay pagadalan, lakay. Ngem pangaasim ta dika koma met unay. Amangan no umadayo ti riknada kenka no kasta a kanayon ti ar-aramidem. Aha, isuda ketdin ti adda ganasna a manggura kaniak nga amada. Saan nga imposible dayta. Adun ti nangngegtayo a kasta gapu iti mismo nga aramid dagiti nagannakda. Bay-annak kadi latta. Siak ti mangdisiplina kadagiti annakta. Gapu ta diak kayat a dumakkelda a natangken ti uloda. Nalabas ni Tatang, adingko. Wen ngarud, Manong, no makaunget kadata, kasla saandata nga annak. Wen ngarud, kasla dinata ipatpateg. Kasta siguro a, Manong. Isu a kasdiay ti tratona kadata. Ay na, anakko. Nangngegko ti saritaanyo. Saan a pudno a dinakayo ipatpateg ti amayo. Kayatna laeng nga agsingsingpetkayo. Isu a kanayonnakayo nga ungtan no adda kamali nga ar-aramidenyo. Ngem nalabesen, Nanang. Kasla awan husto nga aramidmi. Kanayon nga agunget. Wen ngarud, Nanang, apay ngay dakayo? No ungtannakami ket bagbagaannakami laeng. Sabali ni tatangyo. Sabaliak met, anakko. Saan nga agpada ti pamay-anmi a mangdisiplina kadakayo. Basta nasakit ti nakemmi ken ni Tatang. Lolo! Lolo! Luktanyo koma ti ridaw! Lolo! Nay, apay a, apok? Ni Tatang, Lolo, nabartek ket kamkamatennak. Pangaasiyo ta ilemmengdak. Ania? Ay, sumrekka. Ay, agyamanak, Lolo. Ano? Rummuar kanita? Ay, kaano iti pagnakmam? Lolo, amangan no mabirukannak ditoy. Dika agdanag, apok. Siak ti makaammo iti amam. Oh! Haron! Ammok nga aglemlemmeng kadita. Ngem dinak pay lemmengan. Ala, ditoyka laeng, apo. Ta siak ti makaammo iti amam. Talaga a nagalas ti ugalim, Marshall. Apay manen? Nabarbartekka idi kalman. Inyibusmo ti kuartam. Ket idi nabartekka, diay anakmo ti pagdas-alan ti bartekmo. Uray la matayak iti nerbios idi kalman. Apay, ania koma ti aramidem no nakamatam, ha? Ay, pasensiakan, baket, a. Diak ammo ti inaramidko ta nabartekak nga. Ay, ulbod! Ammom ti inar-aramidmo, gapu ta ammom ti nangkamatam ken ni Harold. Ha? Agyamanka, ta adda ni Tatang. Amay na, awanton ti pabpabasolem no umadayo ti rikna dagiti annakta kenka, Marshall. Amangan pay ketdi no dakami nga agiinam ti mapukawmo. Ania? Talaga, di pay nagbaliw ni Tatang, Nanang. Bassit la kammalimi. Agunget a dagus. Ay na, pasensiaanyo koma ti amayo, annakko. Talaga a kasdiay ti ugalina. Ngem ipatpategnakayo. Saanmi a marikna ti pammategna kadakami, Nanang. Kasla saanto pay nga annak ti pangibilbilanganna kadakami. Ay na, saan koma met a kasta, annakko. Basta, Nanang, nasakit ti nakemmi ken ni Tatang. Uray siak, nasakit ti nakemko. Ket pakawanennakami koma, Nanang. Talaga nga awanankayo iti bain. Dakayo pay ti adda ganasna a manggura kaniak nga amayo. Ha? Adda kadi ta, lakay? Ket wen, nangngegko amin nga imbagbaga dagita nalalaing nga annakmo, Violay. Hoy, Harold! Harold! Saan man a kasta ti inka ibagbaga. Ta no awanak, awankayo met ditoy lubong. Tatang, saanmi a kiniddaw ti pannakaitaomi ditoy lubong. Husto ni Manong, Tatang. Ay. Isu a diyo koma isingir dayta kadakami. Talaga a nalaingkayo a sumungbaten. Total, didak ipangpangag. Alaenyo amin a kawesyo ket pumanawkayon. Pangaasiyo koma, anakko. Dinakami panawan. Nakaunget laeng ni tatangyo, isu a naibagana ti kasdiay. Saan a bale, Nanang. Kanayonkayo nga awagan. Ken umadayokami, ta inka magsapul iti trabahomi. Saan a bale, ta nakalpaskami iti panagadalmi. Husto ni Manong, Nanang. Uray ta nakaadalkamin, ket kabaelanmin ti sumina. Ket kanayonyo koma a laglagipen. Ipatpategkayo unay, Nanang. Agan-annadkayo koma ditoy. Ala, Nanang, mapankamin. Agawidkami inton mabayaankami. Sige, anakko. Agan-annadkayo koma. Intan, ading. Kamakamenta ti last trip. Wen, Manong. Sige, Nanang. Mapankamin. Ay, Diosko. Tarabayem koma dagiti annakko. Sika ti makaammo kadakuada no sadino man ti pakadandanonanda. Apay nga addaka ditoy, baket? Apay, malmaldayka gapu iti ipapanaw dagiti annakmo? Bay-am tapno agnakemda. Ha? Ay, kabaelanda ti mangbiag iti bagbagida. Nakalpasda met iti panagadaldan ti agbirokda iti trabahoda. Sal-it. Nalabeska ngamin. Isu a saan a nakaanus dagiti annakta. Lakay, immawag ni Nanang, ket ibilbilinnatayo a pumasiar idiay ili, gapu ta agsaksakit kano ni Tatang. Ay, sayang ti aldaw, baket. Saan a bale ta kabaelanna met ti bagina. Ngem duma latta a no intayo pasiaren. Awan iiliwak ken ni Tatang. Kabaelanna ti bagina, kunak manen. Ngem lakay. Naibagak met aminen kenka, baket. Naulpit idi ni Tatang. Bassit la kammali. Unget ditoy, unget idiay. Mabayagkami laeng a sumurot idiay talon ket ungtannakami. No dadduma, saktannakami pay. Nakarkaro no mabartek. Ngem nabayagen daydiay, lakay. Idi pay laeng ubbingkayo daydiay. Ita, maysaka metten nga ama. Isu a lipatemon dayta. Naitanem iti panunotko ti kinaungetna idi kadakami. Isu nga ita, awan ti ayatko a mangsarungkar kenkuana. Sarungkarantayonto inton mawayaanak. Ngem agpakpakaasi ni Nanang, lakay. Kanayonna nga ibilin a sarungkarantayo koma met ida. Adu pay ti aramidek ita a lawas, baket. Palubosannakami ngarud, lakay. Ta apanmi met ida pasiaren, ikuyogko ti annakta. Adda kenka dayta. Saankay a paritan no kayatyo la ketdi ti agawid idiay ili. Pakikumustanto laengen ni Nanang. Agyamanak ta pinasiarnak, Ira, balasangko. Wen, Tatang. Gapu ta immawag kadakami ni Nanang, ket dimi namnamaen a kasta gayam ti kasasaadyo. Saanyo met gayam a kabaelan ti bagiyo. Gapu daytoy iti pannaka-stroke-ko. Ala, a, agpapigsakayo, Tatang. Bareng pumigsaak, ket maigarawko ti kannawan a saka ken imak. Ay, di ngay, Harold, diyo kadi kakuyog? Makumikom ni Harold iti trabahona. Isu a dagiti laeng appoyo ti intugotko. Kaano a sumarungkar ngay? Awan pay ngamin ti bakasionna, Tatang. Isu a diak maibaga. Ala, bay-anyo. Ta apaman a makabakasion, ibagak a sarungkarannakayo. Awan kadi pay ti nagaw-awid kadagiti annakta, baket? Awan. Inawagak ida, ngem dida met ibaga no agawidda ditoy balay wenno saan. Baket. Apay? Talaga a kaguradak dagiti annakta. Saan. Makumikomda laeng, isu a dida pay makabakasion. Uray dimo ibaga. Ammok a kaguradak gapu ta naungetak idi. Diak imparikna ti pammateg kadakuada. Ha? Mabambannogakon. Marigrigatanakon gapu iti sakitko. Isu a nasaysayaat no aginanaak koman. Ngem kasla saanak pay a nakasagana. Gapu ta diak pay nagkiddaw iti pammakawan dagiti annakta. Dika agsao iti kasta, lakay. Agpapigsaka ketdi tapno inton agawidda, napigsaka a masangpetanda. Wen, ikagumaak ti agpapigsa, agingga diak pay ida nakasarita. Ita la, maamirisko a saan gayam a nasayaat a pakitaak dagiti annak iti saan a nasayaat. Pudno la unay ti kanayonmo idi nga ibaga nga amangan no umadayo ti riknada. Ket isu ita ti mapaspasamak. Agyamanak, Harold, anakko. Gapu ta kamaudiananna ket nagawidka met laeng. Wen, Tatang. Gapu ta ammok a masakitkayo. Agyamanak. Gapu ta impayannak iti orasmo. Iti laksid ti nagkurangak idi kadakayo. Tatang, uray balibaliktadem ti lubong, amakayo latta. Uray dakayo ti kadaksan nga ama ditoy lubong, saan a mailimed a dakayo latta ti amami. Isu nga addaak tapno aywanankayo. Agyamanak, anakko. Pakawanennak koma, Tatang, no pasig agura ti impakpakitak idi. Kasta met ni manongko. Pakawanenyo koma. Pakawanennakami no dikay impayan iti oras sipud kabaelanmi ti tumakder iti bukodmi a saga. Awan aniamanna, anakko. Ta siak met la ti makagapu no apay a kasta ti riknayo kaniak. Gapu ta saanak a nagbalin a nasayaat nga ama kadakayo. Nakapsutakon, ngem ikagkagumaak ti agpapigsa. Gapu ta ur-urayek ni manongmo. Sika met gayam, adingko. Dimo imbaga nga umayka tapno nangisaganaak met iti pagsanguantayo. Adda pay napanan ti asawak. Saan a bale, Manong. Gapu ta ita met laeng, agawidtayon idiay balay. Ania? Inka koma met kitaen ni Tatang, Manong. Apay, natayen? Saan. Ngem naidaliten ni Tatang. Bisiak. Mapanakto no mapanen ni Tatang. Manong, pangaasim koma. Saan a kasta. Pakawanemon ni Tatang. Gapu ta nakapsutan. Ket sika laengen ti sangkaurayna. Ania? Wen, Manong, ammom kadi a nalaus ti ragsakna idi nakitana? Ammom kadi a nalaus ti panagkiddawna iti pammakawan kadagiti inar-aramidna idi ubbingka pay laeng? Ala, tapno dimo met kunkuna. Sumurota, ta innak pasiaren ni Nanang. Agyamanak, gapu ta nakaawidka, Harold, anakko. Gapu ta napan ni Carol idiay balay, ket imbagana ti situasionmo. Anakko, maragsakanak unay gapu iti panagawidmo. Daytoyen ti inur-urayko a kanito. Ti agawidka tapno agdawatak iti pammakawan gapu iti kinaulpitko kadakayo idi. Kastoy gayam ti kasasaadyo. Sa ket makumikomkami nga agkabsat. Saan met a mabalin a ni laeng Nanang ti mangay-aywan kadakayo. Manangdanak iti mangaywan kadakayo, tapno saan a marigatan ni Nanang. Anak. Para kadakayo ti pampanunotek. Mabiit laeng, a. Adda awagko. Panawankayo pay ditoy. Violi, nalawag ti imbaga ti anakta. Manangdan iti mangaywan kaniak. Kayatna a sawen, dina kayat ti mangaywan kaniak gapu ta kaguranak. Saan, lakay. Nakulaapan laeng ti panunot ti anakta. Isu a naibagana ti kasta. Inur-urayko daytoy a kanito. Ti agkitakami, ngem masakitanak la gayam. Kunak no mapakawannak, ngem saan met. Panagkunak, ipulangko ti biagko nga adda nagensen ti riknak gapu iti aramidko met laeng. Saan, lakay. Pangaasim, dika koma met agsao iti kasta. Daytoyen ti dusak gapu iti kinaranggasko idi. Nasakit, ngem ania ngay ngarud? Aklonek lattan ti amin. Siak ti ad-adda a masakitan kadagiti ibagbagam iti amam. Nanang. Masakitanak iti imbagam iti amam a manangdanka iti mangaywan kenkuana. Kayat kadi a sawen dayta, ket dimo mapakawan ti amam? Nagsakit para kaniak ti kasta. Amintayo, ket saantayo a perpekto. Agkamalitayo. Adda met dagiti pagkapuyantayo. Ket ti amayo, ti tratona kadakayo idi, ket nagkamalianna daydiay. Nagbabawianna daytan. Isu a pangaasim koma, anakko. Pakawanem met koman. Agingga ngamin ita, ket malaglagipko pay laeng dagiti inar-aramidna idi, Nanang. Kinunkunak iti bagik a kasla agbabbabawi a nangitao kaniak ditoy lubong ni Tatang. Kas iti kunak, nagbiddutanna daydiay, ket nagbabawianna, anakko. Pangaasim ta baliksem ti pammakawanmon iti amam. Naidaliten, ket diak koma kayat nga isublina ti bulodna a biag nga adda sakit iti riknana. Nanang. Pangaasim, anakko, ta dika koma met agbalin a dakes nga anak gapu laeng iti sakit ti rikna ken guram iti amam. Datayo a nagannak, ipateg ken irespetotayo dagiti annaktayo, tapno kasta met ti ipakita ken ipariknada kadatayo a nagannakda. Bueno, papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.